Lebaran di Rantau. Hari ini, saat kumandang takbir, tahlil dan tahmid menggema, aku hanya bisa menahan tangis pedih karena tak bisa berlebaran bersama orang tua dan keluarga. Sulit aku gambarkan kepedihan ini di saat yang lain tersenyum bahagia menyambut Idul Fitri. Aku hanya bisa melewatinya dengan derai air mata. Ayah, ibu, maafkan anakmu yang belum bisa menemani. Kalian pun tahu apa sebabnya. Semoga raya di lain waktu, kita bisa berkumpul kembali, melewati bahagia seperti dahulu. Teriring ucapan doa dari anakmu di rantau. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mohon maaf lahir dan batin. Allahu Akbar.